pegalegte dunesha Imran Raje namakin charule ha hang studios mastumalati ha hang studios presents chumar tum kadang unko anubhav mein gos ko chumar tum kadang unko anubhav mein khulum niyat api tang unko anubhav mein khulum niyat api tang Un guanum babe me Goten khandir go dunesh goten mene un suresh goten khandir go dunesh goten khandir go dunesh goten har pataka eta phai guanum babe me har pataka eta phai guanum babe me gos go chumar tum kadang guanum babe me garum ya bim chicago kadirubam go ka gos garum ya bim chicago kadirubam chicago kadirubam Askinoko te holi dang unko anum babe me Askinoko te holi dang unko anum babe me Gos go chumar tum kadang unko anum babe me
pitang la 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 la